ма-хиллара, шена дош делла, шена юххе а баьхкина, шена накъосталла хилла дӀахӀуьттур бу аьлла, нах а цунна тӀаьхьа баьхкинехьара, вайна тӀаьхьа тӀеяьхкина йолу халонаш а ца яьхкина хила магара. Суна хӀокху книги тӀера цхьа ши могӀа беша лаьа вай къамел дерзочу хенахь. Ахьмад-Хьаьжас оцу вай дуьйцуш долу 99-й годехь, ша дина долу никт нохчийн, хӀара оьрсийн маттахь яздина ю хӀара книга, нохчийн маттахь ду и никт. Ас никт до, аьлла цо, Дала мукъалахь, ваххабизм цӀе йолу и Ӏаьржа ун Нохчийчохь чӀагӀ ца далийта а, оцу Делан а, нехан а мостагӀашка вайн мохк хила тарлучу тӀамах лардан сайн ницкъ ца кхочу, сайн ницкъ кхоччург дан хьожур ву со аьлла, иштта никт суна хьан хетарехь, дан кийча тховса хӀокху чохь гулбелларш берриге бу аьлла хета суна, и ойла чӀагӀйина воьлчуьра арадолахь, и къамелаш хӀора дийнахь лахлуш вай республикехь Дала мукъалахь хьадогӀур ду. Цо догӀана, цо КъорӀа а эцна хан бен ма ду и чохь хилларг догӀана. Валлахи, биллахи, таллахи, хӀо Делан догӀана, калам вара догӀана, таханчул тӀаьхьа. ЧӀагӀо вай КъорӀан чӀогӀа лалуш вара, да, цкъа цо дуьххьара дуьйцуш хилла цо догӀана. Шен дегӀ, са, даьхни, ваххабисташна дуьхьа кхоор дац ша догӀана аьлла догӀана. Иштта КъорӀан дуй биа вара, цунна тӀаьхьахӀиттина оха догӀана, тӀом баьллачул тӀаьхьа Руслан Адамс оха догӀана, цул тӀаьхьа догӀана. ЧӀагӀончийн вайн чохь са мел ду ваххабисташна дуьхьа ца дала, КъорӀан чӀагӀончийн дуьхьа хьадогӀуш ду, Дала мукъалахь догӀана. Иза хӀунда аьлча, иза дац вовшах ца тешаш эц, вай ваьшна догӀана, ела ара вайна аьлла догӀана, вай ваьшна, вайн чӀагӀонна, хӀоранна аьлла догӀана. Иштта чӀагӀонаш хьадаьхкина ду, цундела Ахьмад-Хьаьжа бохучун тӀехь воцуш волу стаг, цунна Нохчийчохь, ас Делах чӀагӀ дуй бохуш боху, валлахи, меттиг ма яц, хир ма яц, хуьлуьйтур ма яц хетара. Цо боху, къомо ийша марша юкъа. Хьамзат, дойду вай? Хьамзат, хьо чӀогӀа беркате, хьо догӀана, беркате стаг ву, догӀана, тӀаккха хьо догӀана, тхан микрофон хьаваш? Массо а лоруш хила вара, ахь ши дош олуш дӀа а деш догӀана, дӀадерза лара суна догӀана, со Сайд-Махьмад бакъ волахь. Бакъ волахь, Сайд-Махьмад? Дерло. Ца елча вер вац со. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Юххе лаца. Делан дог кхардаш, нехан дог кхардаш хабар дийцар боьрша стагана нийса дац иза. Со Ахьмад-Хьаьжас, Дала гечдойла цунна, кхузза тӀаьхьа нах бахкийтира, Куршевларчу Ахьмад тӀаьхьа ваийтича, веана вацара цуьнан уллохь хӀотта. ТӀаккха цо тхан хилла барт, барт хӀун бара аьлча, ваххабизм юьллуш ю-кх вай махкахь. Иза дӀаяккха шариӀатехь долу хӀуманаш дийца суна накъост везара, суна накъосталла вахахьара хьо аьлла. Со цуьнца охьа а хиъна, вовшашца и барт бина. ТӀаккха Яндарбиев волчу дуьххьара со эццехь цунна везий а ца хаийтуш, эццехь а вахана, цуьнга а дуьхьал хӀара баьхкина болуш болу, дӀара схьабаьхкина болуш болу нах, церан мажах хьо ма тешахьара, уьш бусалба дин дуьхьал мостагӀий бара, уьш дӀабахийтахьара. Царна луш вайн дуьхьал кхаа-деа сахьтехь оцу дийнахь бен делкъа ламаз сан тилла моьттуш вац со, иштта хьацар дӀа а хьоькхуш. Цуьнца иштта дуьхьал и, аса сайна лаьцна йолуш йолу цхьа чӀагӀо хӀун яра аьлча, со мехкан векал ву со, наха векал вина ву со, вистхила хьоьга, наха тӀе вистхуьлуш ву со бохуш, оцу хӀуманца. Иштта дуьхьал кхузза со тӀевахара цунна. Кхузза со тӀевахча, хӀара Макка-Мохьмад вара, цо, цуьнан уллохь болчара бахара, цхьа дикалла ма елира цунах, хӀара стаг вен везаш ву бахара цара. Цара вен ца элира, цара вен аьлча, вуьйр вара цара, бакъдерг аьлча. Дагестанера дуьхьал уьш лишить бина, вай Нохчийчу баьхкина бара уьш, вай лишить бина, хӀоккхул документаш дара аса цаьрга тӀехьош. Шаьш кхоьллинчу Делан а дуьйш, Делан пайхамара а дуьйш. ХӀара хӀума, хӀара тӀебаьхкина болуш бара, хӀорш вайна ца доьшуш долу дин дахьаш баьхкина болу нах, хӀорш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен заманчохь бийцина бара хӀорш. ТӀаккха хӀорш вайна бале баьлла, вай Нохчийчу хӀокху дуьхьал сийна цӀе а латор ю кхагӀар, вай дуьхьал дохор ду кхагӀар, вайн барт бохор бу кхагӀар бохуш, царна тӀе а ихна ву со. Басаевна тӀе а ихна, Ахьмад дехчий бен ца вахара со, бакъдерг аьлча. Масхадовс аьлчи, кхечуьнга аьлчи, Салман волчу, до, Басаев да волчу гӀо аьлла, доьхур дира соьга. ТӀаккха Ахьмад аьлча, хӀинца ца вахча вер вацара, сан накъост ву-кх аьлла, тхо даха а дахара. ХӀинца вала а валанза эццехь Макка-Мохьмад ву. Цигахь цаьрга цуьнца оха дуккха а къамелаш дира, вайн дахло иза дукха дийцча. Делахь а хӀара Кавказ вайн хила езаш ю, иштта ду, вуьшта ду, Клинтона тхуна ахча лур долуш ду, Дала а делла, наха а делла боху цхьа хабарш дийцина, эццахь тхо тӀаккха дӀакъаьстира. Иштта тхайша хирг дан гӀерташ, оцу ваххабизмна дуьхьал ницкъ кхочург дан а гӀертира. ТӀаккха иштта, Дала мукъалахь, шегахь стагалла йолуш кӀант вара и Ахьмад. Стагалла йолуш стаг ца хилчи, тахана хӀокху халчу вай къомана, цхьа барт болуш йолчу къомана, оцу керстанна юккъе а хӀоьттина. ХӀара тахана вайна гуш дара, хӀара маршо, и дагахь долуш, оцу шинна юккъе а хӀоьттина. Шен дегӀ дӀа а делла, иза стагалла йоцучу стагана далур долуш хӀума а дацара, бакъдерг аьлча. Ша дийна а вуьсур ву, шен марша а хир ву аьлла, юкъа хӀуттур волуш меттиг а яцара иза. Дала цуьнан гӀазот Дала къобал дойла. Амин. Дала тахана вайна хьакхаьчна йолуш йолу, иштта, хӀара Рамазан бахьана долуш, Дала шега схьаделлачу хенахь, и Дала схьа а кховдийна, Дала шен куьйгахь чӀагӀдинчу хенахь, массо а хӀума дӀадоьдуш ду, и Дала и дӀаэцначу хенахь, Сталин цкъа а лийр вац моттара нахана, цо дӀаоьцучу хенахь дукха атта ийсира и дӀа. Тахана вай Далла хастам бахь, тӀаккха вай Далла шукр дахь, хӀара гӀуллакх вайна тӀехь Дала мукъалахь цхьа хаза маьрша хьадеана, кара а деана, иншааллаху рахьман, хаза дӀадоьдуш ду. ТӀаккха иза хьуьнах бахана болу и нах, и накъостий, уьш-м обургаш олу ацарах. Ацарах де хьуна. Вай бераш бу уьш, бакъдерг аьлча, вай нохчийн бераш бу уьш, кхоам бу церан, бакъдерг аьлча. ТӀаккха вон эхь Ӏехабелла а бу уьш. ТӀаккха хьекъал долуш волу стаг, цхьа хьаьрваьлла олу-кх вай, шен хьекъалх галваьлла волуш волу стаг бен эцце гӀур вац, хӀунда аьлча хӀоккхул долчу къомана, тӀаккха я кхин дан хӀума а дац церан эццахь хьуьнчу вахарх, цо даккха хӀума а дац. Цо галваьлча, эццахь цхьа стаг вуьйр ву, ши стаг вуьйр ву, тӀаккха цуьнан кхин дӀадан хӀума а дац. Оццул уьш, пайхамар аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш галбаьхна нах бу, вай, и цхьа сахьарло йина олу-кх вай, уьш оцу жуьгтийн шайн цхьа, шайн лааме воккхуш, цхьа хӀума ду бохуш, хьалхе хаза дара иза дуьйцуш. ТӀаккха иштта галбаьхна нах бу уьш. Тахана хьекъалца лелаш бац уьш. Шаьш дийриг гӀазот ду бахахь а, гӀазот хила чот яц и, хӀунда аьлча гӀазот хила деза цхьа толам болуш, цхьа бакъо йолуш, цхьа хӀума долуш хилча. ТӀаккха уьш Дала веза хила волуш Дала, оцу шайн харц хьайинчу ойланех Дала бакъахьа берзабойла-кх уьш. ТӀаккха иштта харц хьадеана ойланаш еш болу вайн кегий нах Дала бакъахьа берзабойла уьш. ТӀаккха иштта кхин ала хӀума дац сан. ТӀаккха тахана вайга схьакхаьччара, вайга тахана схьакхаьччара хаза маршо ю, дика хӀума ду. Дала вайн цхьа барт бойла. Амин. ТӀаккха доӀа де, дика хила, доӀа дӀадер доӀа. Суна доӀа дан хаар дацара. ХӀун сан дика хаар стаг вац доӀа. А тӀе, хӀо, доӀа дер доӀа. Юха дер ду вай доӀа, а де доӀа. Кхечанга дайта. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى أصحابه أجمعين. Баяс догу амин эр ду, Дала мукъ лахь. يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا أول يا آخر، يا ظاهر يا باطن، يا عليم. اللهم إنا نسألك يا الله، يا الله، بحق نورك، نور وجهك الكريم. Везан Дела, воккха Дела, хьан юьхь хьакъ, хьан хаза хила йолчу юьхь нур хьакъ хьумар, везан Дела, воккха Дела. Тхан барт цхьаъ бела хьан, бусалба динехь, ийманехь, исламехь. Веза хила волу Дела ахь, бакъонан тӀехь тхо нисдела хьан, амин, бакъонца цхьа барт бела хьан тхан, бусалба динехь, ийманехь тхо нисдела хьан. Амин. Дела, везан Дела, воккха Дела ахь, тхуна юкъе питанеца юкъ лелаш хила долу, тхуна юкъе питанаш туьйсуш долу, церан питане тхо лардела хьан. Амин. Дела, везан Дела, воккха Дела, хьан вазаллин дуьхьа сийлаллин, цӀаналлин хьакъ хьумар, везан Дела. Ийманехь, исламехь, ихьсанехь тхо нисдехьа. اللهم ربنا يا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. وربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أصلح ذات بين المؤمنين. اللهم أصلح ذات بينهم، ألف بين قلوبهم، واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة، ثبتنا على ملة رسولك برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، فاستجبنا له ونجيناه من الغم، كذلك ننجي المؤمنين. Хьайн вазаллин дуьхьа, везан Дела, воккха Дела, тхо шен къоман юкъахь, везан Дела, тхо барт цхьаъ беш, ийманехь, исламехь, ихьсанехь, тхо, тхан кегий нах, тхан зударий, тхан зударий, къам, везан Дела, ийманехь нисде ахь тхо. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. الفاتحة. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.